حضرة سنباسم الحضرة العبود الحضرة الشيخ قدر الجل الحضرة الشيخ محمد سمعت المدن الحضرة الشيخ أشرف عبد الله البندري مع حضرة الشيخ كشف الأنوار بن اسماعيل البندري حضرة الشيخ إبراهيم بدر البندري ولجمع شؤون معلمين وزوجتهم وذريتهم أن الله يغفر له ويرحمهم ويرد درجتهم من جنة ينفعنا بأسرارهم وعلومهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة على ذنبنا وأمنا وأمنا وأمتنا وقالنا وخالتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدنا نفسنا والمسلمين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويرد درجاتهم نجبنا وعلى نيتنا الله ينوي قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والمعادلة للإسلام بلا محنة ولا امتحان من جيسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi ad-darin amin. Halaman 100. Dan kata setelah mereka sebagian daripada mereka arifillah atau kurang ahli musyahadah, mereka itu berkata bermula ujar buahnya itu hakikat daripada iman atau inti iman atau kebenaran dari iman itu adalah hadirnya hati beserta Allah, atau ia memandang akan asar atau ciptaannya. Asar itu artinya ciptaan atau alam semesta, tulis di situ. Kira-kira asar itu apa? Asar itu maksudnya sesuatu yang diciptakan oleh Allah. Yang sesuatu itu tadi yang menunjukkan atas adanya Allah. Dengan sesuatu yang menunjukkan atas adanya Allah Ta'ala tadi, disitulah jika awak makrifah kamu akan Allah Ta'ala itu, dan makrifah itu terlebih besar nikmatnya karena lezat itu dengan sekira-kira maklumatin, dengan sekira-kira ilmu pengetahuannya masing-masing. Orang beribadah itu nikmatnya itu tergantung ilmunya. Udah sudah tadi menjelaskan kenyataan iman itu, orang itu apabila dinyata apa-apa, hatinya hadir beserta Allah, itu hakikat iman. Dan itu diarani adalah kelezatan. Kemarin Rasulullah qurratul ain. Orang hendak mengenal akan Allah, hendak pinanduk lawan Allah, hendak kawa ingat atau hadir hati beserta Allah apabila ia kada memandang, apabila ia kada memandang kepada sesuatu yang diciptakannya, maka ikam kada pinanduk lawan Allahnya. Ikam hendak pinanduk lawan Allah, itihi ulahnya. Jalur di situ. Kemarin sudah jelas ada nangkawa musyahadah, ada nangkawa muraqabah. Dari musyahadah Allah, dari musyahadah dan muraqabah. Di sini aja kan tergantung ilmunya.
ikam kada kawa hadir hati lawan Allah apabila ikam kada kawa musyahadah dan kada kawa atau paling uyuh muraqabah. Ada kalanya kamarian muraqabah dan musyahadah terbagi kepada 4. Ada musyahadah pertama benar atau musyahadah syariat ngarannya dari sembahyang, puasa, bacakan, naik haji, nawajib, umrah wajib, kesemuanya itu berguru. Di situ dulu fondasi ikam. Bila gurunya kadada man laisa lahu syekhun fasyaiton syekhuhu, siapa yang kadada gurunya maka hawa nafsu lah yang jadi gurunya. Lalu bagaimana tuh seorang yang beramal bodoh kira bujur pada tahun ini dimana belajar melihat kurang melihat kurang satu ayat menghadap musyahadah kada kawan sih. Musyahadah dan muraqabah kamarian dua-duanya berguru, dan apabila berguru dua-duanya wajib mata kada boleh membaca. Itu syarat. Apabila musyahadah syariat gagal, musyahadah lawan nur nabi, muraqabah lawan nur nabi gagal juga. Apabila lawan nur nabi gagal, muraqabah musyahadah lawan nur nabi gagal, lawan Rasulullah kada kawajua ikam musyahadah dan kada kawa muraqabah. Titik. Apabila lawan Rasulullah kawa musyahadah dan kada kawa muraqabah, lawan Allah Ta'ala ikam pun kada kawa musyahadah dan kada kawa muraqabah. Itu kunci. Kunci itu. Karena semuanya itu amal ibadah syariat itu perataan ilmu si guru. Orang sembahyang, orang biasa sembahyang pukul 13 jua, orang biasa berwudu nak itu jua, orang alim berwudu nak itu jua, orang khas nak berwudu kayak itu jua, sembahyang nak kayak itu jua. Tapi itu bilang ada gurunya tadi di syariatnya paraedah. Ikam baca Quran siapa gurunya, ikam berwudu siapa yang belajar. Pada waktu belajar ikam maitih kakak dua gurunya. Apabila ikam kada kawa maitih atau maitih tapi bah boleh ke rumah kada kawa membayangkan gagal sudah sadar. Muraqabah aja kawa umpama muraqabah itu pada waktu belajar wajib melihat dan taringnya ada boleh tertutup dan mata ada boleh terbaca. Titik itu sudah. Itu keras sudah. Di Jawa itu ada khusus satu pondok pesantren nama ajarkan musyahadah. Dipimpin oleh Kiai Hasan Kiwok. Saya tak di situ mengajarkan musyahadah kepada Rasulullah. Sebelum orang itu musyahadah lawan Rasulullah, musyahadah lawan si guru dahulu. Menikam kayak musyahadah. Arti musyahadah itu kayaknya pada waktu ikam soronganan tuh nah, berwudukin soronganan. Nah, di sini ikam menimbulkan guru, amun ikam pada belajar ya ikam menimbulkan. Guru banyak melajari wudu, guru pelajari baca Quran. Ikam babajar paraedah. Uli ke rumah, timbulakan nah bayangan ikam kan mau timbul. Tunggal butinan timbang ikam timbulakan. Arti musyahadah itu melihat atau menyaksikan. Kalau makna musyahadah syariat melihat lawan mata pada waktu belajar mali kurang mempraktikkan mali kurang mencontohkan mali paling seorang mendengar suara nama aja kayak itu kalau nah boleh enak ke rumah nanti ya itu latihan pada waktu di rumah ini nah iya enak
23 jam 23 jam 40 menit di rumah ya ada kawalan. Makanya belajar enggak. Jadi pada waktu guru mengajari wudhu ilmu praktek itu mata tihi kayak apa, tangan sidin kayak apa, anu sidin itu. Jadi kan mau boleh ke rumah seorang anak wudhu timbul, ada boleh wudhu, nah kecuali main mengatakan pelajaran sini mengajari itu dulu musahadah. Apabila sudah kawa ikam menimbulkan guru dari awal wudhu sampai tuntung, sebutingannya kue ini kan dapat masih tiga lagi dalam sembahyang belum lagi keburu pulang bahasa lawan si guru melatihnya ini dia tadi melatih kurang musyahadah lawan guru ini 2 tahun. Itu pun ikam ada beberapa jam pada waktu belajar benar ada nama tuntung karena bilalah itu ada sebabnya kenapa sebabnya pada waktu musyahadah itu kena seluruh panjang anak kita pada waktu miti lawan guru itu seluruh talinga pandangan yang kita pakai pada waktu belajar lawan guru itu tuh hartan sorongan itu ditimbulkan perhatian fokus itu dulu kita apabila sudah kawan di situ kan hanya cari pulang guru nama aja musyahadah kepada Rasulullah. Artinya kayak ini manusia yang sejaman lawan ikam aja ikam kada kawan musyahadah dan apalagi lawan Rasulullah. Ujur eksiden pernah hidup tapi kan pada suah sejaman kayak apa kamu sadar tangganya ada lawan Rasulullah umpamanya ini kada kamu sadar lawan Nur Nabi kayak apa pulang baginya Nur Nabi ini kan ada latinya musyahadah lawan Allah makinnya babanda ada babentuk ada apa ada kayak apa kamu sadar sedangkan di sini tadi disuruh hati lawan Allah berarti Sidin menjelaskan di sini artinya kurang-kurang ya. Ini kan kitab terakhir dari kitab hikam ini membahas urang kisah urang ada kawan Sidin ini kawan Syekh Aqailah Al-Askar dari ini bertakun lawan Sidin tentang tata cara suluk. Kan Sidin menjelaskan orang langsung kita ini belajar sekadar mengetahui aja bah kita melatih kada awal pemburu kada awal gurunya bodoh aja pernah baca Quran semacam ajanya itu belajar dan semacam ini pun konsentrasi kan kada awal. Kemarin kita contoh orang baca Quran guru ngajari huruf 3 huruf sekali belajar 20 menit a ba ta itu enak kayak apa muntung Sidin kayak apa monyong-monyongnya Sidin membaca huruf kayak apa duduknya Sidin itu 20 modal seorang pulih ke rumah hanya diulangi mengulang ini jangan asal baca a ba ta jangan diberikan ingatan pada waktu kita di rumah Sidin tadi kayak kamu untuk Sidin baca huruf alif diulangkan dulu kamu nikah dulu masih Sidin berapa jam jangan harap sudah kosong kalisnya kosong kalisnya walaupun seorang bisa membaca sudah timbul bayangan si guru nih Pak ini manipulakan yang timbul seorang manipulakan barakan seorang berhadap 2 Sidin nah itu jadi kan boleh itu seorang mengatakan duduknya tadi kayaknya Sidin membaca huruf nah kayak ini muntung Sidin nah kayak ini membaca huruf alif nah kayak ini muntung Sidin kali ngasorah bilang mendengar hadir ditimbulakan mau seorang ada belajar ada bahadap atau tau guri parahin nah mereka mana syaitan benar lagi gurunya ini mau bacaan yang bujur sama-sama bacaan si guru
walaupun kada melihat muraqabah ngarannya. Tapi kalau kada mendengar bacaannya lalu melenceng pada bacaan belajar si guru melenceng, sudah kada melihat dua si guru melenceng pula. Musyahadah kada, muraqabah kada, luput dua-duanya karena. Makanya makom di situ ada dua, ada musyahadah, ada muraqabah. Apabila kada kau musyahadah, muraqabah hukumnya. Jangan sampai gugur makam ketiga. Makam ketiga itu berarti seorang pada waktu belajar di rumah praktek tuh aur guring aja tak, aur guring. Bisa membaca sudah, guru melajari. Walaupun bisa membaca juga pada boleh membaca. Amun orang belajar musyahadah itu apa baca? Boleh ke rumah belajar 2 menit aja nih. Seminggu 2 menit, seminggu 20 menit belajar. Seminggu itu berapa? 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam, 24 jam kali 7 jalan minggu. Ya kada kawan 2. Mahadiratkan 2 si guru tentang belajarnya sekali 20 menit seorang di rumah 7 hari 7 malam. Ya kada kawan juga lah. Rugi benar lah. Kayak baik sama anak musyahadah lawan Rasulullah menang ini nang sajangan doa ke majikan kan kau musyahadah itu kisahnya sidin ini kan kenapa jadi menjelaskan kayaknya. Nah jadi pun seorang anak-anak kayak ini turutin kayak tadi Ibnu Athaillah ini kenapa sidin papander apabila sudah lalu sidin berkata sebagian orang nang ahli hakikat nang orang sudah musyahadah, orang ahli musyahadah itu berkata nangarnya sebenarnya kurang apa-apa, beramal, beribadah dan lain sebagainya itu hatinya itu hadir lawan Tuhan. Ini kurang takut luas ini, kurang alim sudah. Kita ini mananya seminggu 20 menit 7 hari 7 malam padang belajar hanya belajar mengaji tuh ya. Boleh ke rumah karena ada lagi kisahnya kayak apa nih ada orang bagiannya sehari itu berapa kali kamu ulangi bacaan mau ulangin baca Quran atau apa nih belajar guru tuh diulangi. Guru melajari 3 huruf itu sudah alif ba ta. Tapi pada waktu belajar berapa jam ada mana kalau suara jadi ada musyahadah. Apabila bujur aja bacaannya muraqabah gugurnya. Apabila bacanya salah musyahadah luput muraqabah gugur kan jadi apa? Rugi kan? hanya boleh pada rumah guru belajar 3 huruf aja melajari alif ba alif ini contoh paling ringan pada nanti belum lagi kan mau wudunya belum sembahyangnya belum bawinnya gurunya kalau melajari belum lagi kita seorang tahu ini huruf alif tahu aja dah. Tapi apabila ikam sekadar membaca kayak tidak apa-apa, ikam nama membaca ngaranya. Apabila ikam nama membaca jadi apa? Kayak jadi apa-apa. Maka orang lebih suruh panah bisa paling kuyuh panah selain pada panah billah, panah Rasulullah, pada panah Nur Nabi, paling kuyuh panah lawan si guru. Jadi soal panah ini kan mas kayaknya ilmu si guru dipakai kayak apa untuk sini membaca ayat mahayal nih apabila kepada melihat bahan pada kawan di rumah pulang baca alif ba ta karena mau itu baca warah ada kayak apa tadi seorang belajar di rumah guru tenang kayak apa tadi itu kayak pas orang meeting masih kayak apa pada waktu ini duduk hayal di rumah seorang itu ya di rumah seorang ya tadi aku di rumah sidin tadi di rumah kayak ini tadi sidin kayak ini awak sidin kayak ini muah sidin kayak ini sidin sampai cakruk alif nah kayak ini untung sidin
angkai burung apakah sesiun alif alif talinga seorang mandangan di rumah sidin suara sidin bunyi huruf alif tadi di rumah seorang lagi bulakan belana alif timbul suara sidin talinga seorang hanya alif. Nah itu ngarannya bab panah lawan singgung satu huruf aja. Sehari umpama 100 kali kan mau ulangi itu jangan alif alif ada kayak itu lain musahadah alif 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 karena mau itu walaupun bujur bacaan menurut ilmu si guru itu kurang kau adanya gurunya kena uang musahadah tuh sebelum membaca timbul kayak apa di sini duduk kayak apa alif pada waktu belajar di rumah seorang alif sidin ngajari bilang di rumah sidin kalau waktu di rumah sidin tenang tapi buka baca parah habis kisah ada lagi totali karena mendengar kayak apa kan di rumah anak menimbulkan bunyi huruf alif itu sedangkan seorang di hadapan sidin tadi kan ada mendengar suara si guru pada waktu mengucap huruf alif dan ini paling ringan banget sudah baru wudu lagi kena balung lagi wudu bolong lagi sembahyang itu bagi kita kalau berwarna Ibnu Athaillah al-Iskandari ini sidin kan kawanan sidin ini orang alim pada taan lalu dibadahkan sidin rumus-rumusnya sudah habis lalu ujar kawanan sidin ujar Ibnu Athaillah ujar sidin kayaknya nakaratnya kurang nih sidin ini sidin bapandir lawan kawanan sidin mau nikah ada kayak ini turun di latihannya itu kalau tak ujar di sini satu bahwasanya pemula orang hakikat orang beriman percaya lawan Allah itu hatinya selalu hadir lawan Allah. Maksudnya apa? Nah maksudnya kan kemarin kurang nampak takut lawan sidin ini nih belajar di sidin dari panah syekh, panah syariat, panah tarekat, panah pada hati, panah pada hakikat, panah pada rahasia dilajari sidin sudah kawanan sidinnya lalu masing-masingnya belajar tadi mengamalkan lawas waktunya mengamalkan orang panah pada syariat aja 2 tahun melatihnya hari-hari melatih hari-hari butuh setiap hari butuh nah iya tuh harta sorongan kan kadang harta nang di hadapan orang itu kan nah iya tuh harta sorongan sudah kawanan sidin tadi lalu jaga kawanan sidin kayaknya ujar sidin aku yang ada mendengar ujar kurang hakikat iman itu adalah hati hadir lawan Allah maksudnya apa nih sidin ya sidin maksudnya kayaknya kawanan sidin ini rupanya ibadah sidin rumus-rumus tadi panah syariat 2 tahun melatih panah pada nur Nabi 4 tahun panah Rasulullah 2 tahun panah billah setahun anggap seto lawas maksud melatih kurang nahan batakun 2 sidin tentang masalah suluk itu batakun 2 sidin dipadahkan sidin lalunya melatih dilatihnya sampai masa hampir 10 tahun dan jalannya lolos terus kenapa jadi lolos hanya dilatih bukan ada dilatih ada mau itu dilatih lalu ujar bubuhannya ini kayaknya lalu pandirannya ini kan ada lagi masalah ilmu masalah syekh masalah Rasulullah ada lagi pandiran buahnya ini sudah menjalani seorang apa pari bahasanya kan mengesahkan orang mun seorang anak kayak gini ya namun dari awal tadi jelas sejak kalau sudah bilangan 2 bulan itu aja dan dikesahakan sampai muka dan uyak juga mendengar sadar mental 2 bulan itu jadi ceritakan ada masuk juga talinya Bama lalu udah sidin yang dikatakan orang itu adalah hakikat iman itu adalah hadir hatinya lawan Allah Ta'ala jadi pebuhan kakawanan sidin bah mandangan sidin bah suara satu kalimat itu aja langsung paham
Kenapa langsung paham? Karena pembuahnya ini hadir hatinya ini sudah diasah dari awal. Hadir hati lawan guru, hadir hati lawan Rasulullah, hadir hati lawan nur Nabi, hadir hati lawan Allah. Lalu apabila mendengar kalimat ini, pembuahnya langsung paham. Ada seorang Mbak, ibarat rumah pondasinya mana? Panak sembal, balong, ikan belajar lawan guru aja balong, ujur balong, dah bodoh. Sama lah guru ikan guru si guru. Baca Quran ikam sama lah lawan baca Al-Quran si guru. Atau mbahyang ikam sama kada lawan sembahyang si guru. Apa kalau sama, ikam patut ikam bertakut dua diri ikam belajar di mana ikam, jadi kada sama. Kadang mungkin kada sama. Pasti si guru itu pada waktu mengajari ilmu praktek itu pasti sudah menerangkan. Nah di sini tadi ini betul kayak ini batis sejarahnya itu sakilan. Mun seorang ada sama terbilangkan, nah berarti itu seorang takut diri sendiri. Bisa seorang menghayal atau belajar atau seorang ini kan ada sekali belajar daripada melihat kurang aja. Belakang masjid melihat orang sembahyang, orang berdiri dua. Ada situ sudah ketahuan. Lalu sidin ini papater, lalu kakawanan sidin, ujar kakawanan sidin, kawanan sidin, nangkaran orang iman muncul itu adalah hadir hatinya lawan Allah. Hadir hati lawan Allah. Dan sebelumnya hendak hadir hati lawan Allah. Orang itu jadi disuruh memandang akan kepada sesuatu yang diulang oleh Allah. Kasih itu dulu melatih kada kawal langsung ke Allah. Cuma sidin ini kan karena kakawanan sidin ini alim-alim, satu kalimat langsung paham langsung paham. Udah sidin nangkaran orang hakikat iman itu apa-apa beserta hadir hati lawan Tuhan. Selesai paham langsung ada kita hadir hati lawan Tuhan. Mana Tuhannya? Mana orangnya? Kenapa? Karena kada terbiasa hadir ada orang dari nol hadir hati lawan guru, hadir hati lawan Rasulullah, hadir hati lawan nur. Itu orang jadi lawan Allah ini kan apa lah? Ampun orang, ampun orang, kenapa orang kalau misalkan lalu jadi supaya ingat kalau hadir hati lawan Allah biasanya bahwasanya ikam disuruh memandang akar atau ciptaannya melalui ciptaannya. Amun langsung ke Allah ikam kada kawan kada usah ke Allah aku aja baru lagi nanti deh ke Allah lah. Sini ini memandiri kawan sini bukan kesan kita. Sebenarnya kita ini sekadar mendengar dan mengambil etibar aja. Seorang hendak makai ini paksa seorang merompak dari bawah. Itu kan. Jadi ini akan ampun orang sudah di atas. Kurang di atas sudah tuannya ini di atas nah di panjaran sendiri bukan mau atas sudah melalui bawah. Orang panapi itu sekali hijib baca pun orang panapi Rasulullah itu sekali baca pun orang berbincang dia pun orang seorang lawan guru aja lawan guru ikan baca nang belajar nang praktek nih jangan ada kawat timbul hartan sorongan mana tak lalu sidin ini menjelaskan pulang kawan-kawan sidin ikapnya sidin hendak arti sebenarnya hakikat iman itu adalah hadir hati lawan Allah. Orang itu di sini kada kawah hadir hati lawan Allah apabila orang itu kada mengenal, kada memandang, kada menyaksikan melalui ciptaannya dahulu. Amun ikam langsung ke Allah, kada kawah sidin Allah kada benda, Allah kada bentuk.
Allah karena kayak sesuatu berarti makom kurang nang daripada insiden ini dia tinggi banget tinggi sudah kurang tuh berarti sudah melewati Pak Nabi Syekh Pak Nabi Rasulullah sudah Pak Nabi lah pulang orangnya jalannya kita ambil di sini ya kita guringnya jadi gimana jadi sudah mengesahkan itu hujan sidin kayaknya lawan kawanan sidin ikamnya sidin namun ikam nang dikatakan iman nang sebenarnya itu adalah hadir hati lawan Allah bisa kesah melalui ikam pada awal hadir hati lawan Allah kamu kada ikam itu mau menggunakan pengenalan beserta ilmu ulangnya sedangkan ilmu fikih kada beres ilmu ma'rifah ulangnya fikih aja kan kada beres memikir bayang sesuai kan dua guru sudah udah ikam sama kan anu ikam baca Quran sama kan nah itu dulu tak kan karan kita itu belajar itu kan ada dua kalau tadi itu karannya yang jelas pada waktu belajar jangan kepajang habis kisah setahun belajar dua guru berhadapan kada mau juta mimpi dua guru aneh mana kalau tahun berhadapan berarti setahun berhadapan tahun gurunya juga kira-kira lalu sidin kepada lawan kawanan sidin alim tadi ikamnya sidin kada kawah hadir hati lawan Allah apabila ikam kada memandang kada melalui syahadah atau mengingat atau melihat kepada ciptaan Allah dulu karena dengan ciptaannya itu menunjukkan adanya nama Allah nama bahasa ini kan tahu ikam hendak musyahadah hendak hati hadir lawan Allah hadir hati lawan manusia kelihatan aja kadang itulah ini contoh aja ini contoh sedangkan sini bapak hadir lawan kawanan sini alim ada kita baca kitab ini jadi pun kita tuh artinya tuh terobsesi menghendak nangka ini turuti rumus-rumus bubuhannya halo anu ya hadir hati lawan Allah Ta'ala ingat bang ikut dua guru aja kada kau itu mengatakan bulu baca Quran nah nyata kelihatan gurunya tak lalu jasnya mau rumuskan ulang bahwasanya memandanglah orang itu disuruh kepada ciptaannya atau alam semesta atau benda yang diulang oleh Allah yang benda itu menunjukkan atas Allah Ta'ala itu dan ujung-ujungnya karena ikam binan duk atau ma'rifah ini kisahnya sidin mamandari kekawanan sidin lalu jauh sidin dua kawanan sidin tadi ikam tahu kan Ustaz hakikat iman itu hadir hati lawan Allah nanti pada dari sini kurang halim sudah hadir pada syariat kawah hadir pada syekh kawah hadir pada Rasulullah hadir pada nur kawah hadir pada jatuhan kawah sudah orang ini pendiri nabi ini dipendiri oleh pengarangnya mun kita ini sekadar mendengar kan amun hendak nangka ini paksa dari bawah ada Allah menurut nangka ini hadir hati lawan Allah kan Allah kenapa nama bahas ini karena ilmu tauhid dan ilmu ma'rifah sedangkan ilmu nang kelihatan mata nang digawi kurang banyak ikan belum bujur banget tak belum bujur banget gawian nang digawi kurang banyak ilmu syariat karena lah nangaran ilmu syariat jadi kelihatan nangaran kelihatan ini siapa imamnya siapa gurunya itu maksudnya ada kawah kalau ikan masuk ke sini hadir hati Allah Ta'ala memandang dengan ini pun masyarakatnya ini orang gawian lu ya gawian luar lah adalah itu gawian dalam luar apabila luar kada bujur apa bacaan pada bujur
Apa kada bujur pandir harap mana? Wah ini banyak kalau ilmu nang kakak itu ilmu nang ilmu apa nanti ilmu bakadep namanya. Semalaman tuntuk sembahyang ada bujur wudu luput. Ujung-ujungnya parah. Lalu Sidin menjelaskan dua kawan sedekah kawanan Sidin ujar Sidin hadir hati lawan Allah caranya dengan cara memandang kepada ciptaannya. Nah membahas ciptaannya ini yaitu tauhid tadi. Lalu karena kebuahannya ini alim bikin alim itu tahu betul belum musyahadah lawan gurunya sudah, musyahadah lawan Rasulullah sudah, lalu menaik kepada musyahadah kepada Allah. Jadi sendiri sekadar menjelaskan saja lagi lawan kakuanan sejentok. Ada uyuh orang ujar sedih memandang kepada ciptaannya. Nah ciptaannya itu menunjukkan adanya kepada Allah. Baca nama bahas ilmu tauhid. Allah bersifat 20. Satu Allah bersifat wujud. Kita sekarang tahu aja nih tak. Tapi kenapa menggawi? Kenapa? Orang musyahadah itu dari awal dari nang kalihatan sampai nang kada kalihat. Guru kelihatan kalau ini dulu musyahadah, guru kan amal jadi praktek itu kan sembahyang bodoh ngaji itu dan musyahadah. Musyahadahnya ada di rumah, jangan di sini. Maksudnya musyahadah kasih kisah pajam-pajaman mata nono. Di rumah tuh gawe banyak aja waktu. Lalu ujar Sidin kita adalah bapak dari lawan kawan Sidin. Hadir hati lawan Allah itu ikan pada kawan Sidin. Apabila kada mulai memandang kepada ciptaannya, berarti tauhid membahas. Kita kan awal sekedar masuk di sini. Kenapa? Karena kurang belajar hadir hati itu kayak ikam toh. Hadir hati dalam bini ikam, mati bini ikam, mamau pada hati ikam, mamau pada, nah kayak itu aja. Lagi ada bini ikam damai aja kalau saya mati minggat aja seminggu. Ada kawan rasa deh kan, bebandalah itu, bebandalah rasa itu bebandalah. Nang kada bebanda berasal dari nang bebanda kalau aslinya bini ini benda kolanya, nah itu ini kan dari segi benda. Apalagi kan hendak pahlawan Rasulullah tadi, pahlawan Tuhan udah berubah lambat. Nah iya itu ya pada guru dulu. Karena Sidin ini kakawanan Sidin orang alim, jadi Sidin ada panjang lebar, bener kayak ada panjang lebar. Notelah nih pada Sidin orang hakikat iman itu hadir hati lawan Allah dengan cara memandang ciptaannya dulu. Hanya dengan ciptaannya kawan memandang lawan Allah. Berarti Sidin nanti pandai ini orang belajar tauhid sudah. Awak musyahadah pikir, musyahadah sudah awak hanya pada Sidin. Lalu ujar tauhid. Allah bersifat wujud, artinya Allah Ta'ala ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalilnya dalam Al-Quran, dalil naqal dan dalil aqal. Allah alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Dan Allah Ta'ala lah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi dan barang yang ada di antara keduanya. Artinya bumi ini atau dunia ini karena ngaran dunia ini langit bumi dan isinya itu karena dunia. Atar itu ciptaannya. Adanya dunia ini membuktikan adanya nama Allah. Nah itu satu kan maksud Sidin di sini. Nah sini beban dari doa kawanan Sidin disuruh memandang kepada ciptaannya.
yaitu dunia. Dalilnya Allah bersifat wujud. Allah la khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah maulah tujuh lapis langit dan bumi dan barang di antara keduanya. Ada dunianya, termasuk kita. Berarti adanya kita dan dunia ini ada nama Allah, bukan ada dengan sendirinya. Tapi nanti dari sini orang alim. Karena orang alim harus tidak perlu lagi menjelaskan ini ilmu tauhid, nama bahas saja. Nama mandahkan itu orang baca benar supaya kau dipaham. Jangan itu orang baca ini kadang panjang lebar. Nah panjang lebar aja mengantuk. Jangan dibaca hadir Allah, akhirnya apa ada. Lalu ujar tauhid, maka wajib bagi orang nama imani dan mengiktikadkan akan Allah bersifat wujud ini. Orang itu wajib disuruh selalu ingat lawan Allah pada setiap mau wujud adanya. Wajib ingat lawan Allah pada setiap yang mau wujud adanya. Ingat lawan Allah yang bersifat wujud pada setiap yang mau wujud adanya. Nah itu harus tahu arti wujud itu ngaran sifat, ngaran Allah bersifat wujud ada, artinya arti wujud itu ada. Kalau mau wujud itu bisa makul makin panjang lebar kayak ilmu alat pulang mukanya. Dikarenakan kakawanan sini orang alim, jadi kada perlu sini. Dikarenakan kayak buat kita nih, backgroundnya ada anak kayak ini, anak kayak ini, lalu panjang bendera supaya paham, tapi yang guring juga. Maka wajiblah mengiktikadkan bagi orang yang percaya dan beriman dengan Allah bersifat wujud atau Allah yang bersifat ada. Ingat kepada Allah yang bersifat wujud pada setiap yang mau wujud adanya. Mawujud itu isim maf'ul. Wajada yajidu wajada wajidun mawjudun wa wadzalika mawjudun itu mutasrif lagi saraf. Mau dipanderakan ini panjang benar. Merembet ke sana kamari, ilmu tauhidnya merembet, ilmu fikihnya merembet, ilmu syarahnya merembet, ilmu alatnya merembet. Karena berarti karena apa sih ini kalimatnya tipis-tipis, karena nanti hadapi sini orang alim. Coba buatkan wajib ingat kepada Allah yang wujud kepada nama wujud. Bingung kan? Belajar bahasa Arab di mana? Maknanya di mana? Wujud ini isim kafil, mawujud ini pulang isim kafil. Kadang-kadang begini jawabannya lagi katauhid jauh, meminandui Tuhan jauh, hanya meminandui kalimat hanya panjang banget. Jadi menghadap apa itu waktunya itu pada satu kamu belajar kitab alat aja nih, ilmu alat aja, sorab, kayak sorab itu aja nih 4 tahun. Sarap dan itu bagian kitabnya bertahun anak ahli masalah kalimat, karena ada arahnya pertambahan 1 huruf, pertambahan 2 huruf, pertambahan 3 huruf, pertambahan belum aja. Ada yang untung cuma Al-Quran aja dilajari 29, 28 huruf, 29 2 hamzah ya kadang koyo usaha dalam minggunya. Apalagi yang belajar ilmu tasrif, belum lagi pulang ke belajar ilmu nahu dari matan jurumiyah Jermin, baru lagi naik ke Sunokhalan, naik pulang kepada Kawakib, naik pulang ke Turnida, maka taruh pulang naik kepada Anu Ibnu Malik Alfiyah. Kitabnya kan memang tipisnya alat aja kan, khususnya membahasnya wujudun mawjudun, wujudun mawjudun, wujud itu aja kalimat aja dibahas ke tahun-tahun Romaji. Makanya Ibnu Athaillah ini kenapa kalimatnya simpel, karena di dari sini ini kurang alim. Kita memahami di sini ada tangan, Mbak, hari
hadir hati lawan Allah dengan cara memandang kepada ciptaannya. Ayo Pak, buat ilmu nang tamu, buat ilmu nang tamu, masuk ke tauhid. Alah, belajar pulang 20 sifat. Tabuan kalimat Allah bersifat wujud. Kalimat apa pulang kita? Baru lagi sifat 20 lainnya. Bagi tengah. Nah, karena Ibnu Athaillah ini kawanan Sidin Alim, jadi Sidin ada panjang lebar. Hadir hati lawan Allah dengan cara memandang apa yang diulah oleh Allah. Dengan memandang kepada yang diulah oleh Allah, maka menunjukkanlah sesuatu yang diulah oleh Allah bahwasanya ada nama Allah titik lulus itu saja. Kita nang ini lo bingung apa yang diulah Allah, lalu bingung masuk pulang kepada orang belajar tahu guru karena nang dipendel sini orang alim, nang dipendelnya alim. Sidin sekali kepandai hadir hati kepada Allah dengan cara memandang athar kepada Allah, paham langsung, paham apa maksud ada kita hadir hati kepada Allah dengan cara memandang asal. Ayo, apa dalil nang memasukkan kepada alam semesta? Ada belajar pulang tahu hilang. Karena dengan tauhid itu ketahuan karena akan athar Allah. Allah bersifat wujudannya Allah Ta'ala ada wujudnya pulang maknanya apa? Wujud ini kalimatnya apa? Isim kah, fi'il kah, pertambahan satu huruf kah, pertambahan dua huruf kah, pertambahan tiga huruf, maknanya pulang apa? Kita tak panjang menolak bahasa. Kenapa? Karena kita kada alim. Kalau sini itu kawan asin alim, jadi tinggal bahas hadir hati lawan Allah dengan cara memandang kepada ciptaannya. Nah, mandangan langsung alim. Oh ya, langsung otak kurang tak putar. Ada kita dibimbing akan otak nih dia melawan, dibimbing akan sudah nah. Ini dalilnya lah, tauhid lah, ayat dalilnya wujud, pakai wujud sejuan. Baunya apa wujud ya. Lalu apa ayatnya? Allahul ladzi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma. Al-Qur'annya bilang ada dalilnya. Bahasanya ilmu Quran bilang coba kamu baca. Allahul ladzi khalaqa sama, ketawa ada orang umum. Berarti hurufnya ada bu. Jadi sebelum ika pangkas ini ujuri lawan siku. Iku dulu ujur-ujur. Bakal Tuhan Al-Quran kalau Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Jika membaca Allahul ladzi khalaqa sudah pulang tipis. Ada orang karena pulang di situ juga. Di Al-Quran ulang kan Al-Qurannya harus bagus. Nah, jadi makanya sebelum masuk kepada jalur atas ini jalur Al-Quran berburu ya lah berburu. Nah itu jalurnya. Kadang kan ketawa orang umum mendengar, orang umum orang umum ini kan dia mendengar apa yang didengar, apa yang dilihat. Nah kelihatan mata itu orang dengar, kamu bacaan luput tertawa kan? Jika bacaan luput Allah ladzi khalaqa sama ketawa majono. Nah lainnya Jepang membaca kasus sakit apa kalinya gitu. Bayang pulang kelihatan mata ulama tadi kadang tadi ini pulang bayang kelihatan mata mandak tangan sekandak mangkat takbir sekandak ada bagus. Mau orang awamnya punya orang awamnya kan bapak sama aja nyawa doi kamu masa angkat kawai mengguru itu pasti gurunya diumpatinya kayak penggurunya melatih angkat takbir tangannya kayak apa cara berdirinya kayak apa kan nomor 13 di situ kenapa jadi bukakan
Keseringan ulang karena Al-Quran itu ilmu praktek. Al-Quran itu praktik kalau membaca Allah dibaca. Kadang-kadang kalau alihatan waful qawli karena disitu. Lalu ujar hubungan tauhid tadi, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya maka wajiblah bagi orang yang beriman lawan Allah dengan Allah bersifat ada atau bersifat wujud. Jangan asal baca wujud, pada tahunya apa itu wujud? Pada tahu jangan baca aja. Nah, luput juga lah. Wujud artinya Tuhan ada. Ujar tauhid wajib bagi orang yang percaya dengan Allah bersifat wujud atau bersifat ada, bahwa ia selalu ingat lawan Allah pada setiap yang mau wujud adanya. Ada tuh pada selalu ingat lawan Allah pada segala sesuatu yang mau wujud adanya. Yang mau wujud ini artinya ya tahu baca aja, selalu ingat pada Allah pada yang mau wujud. Mereka punya apa mau wujud dah kan tahu itu mau wujud apa bacanya. Iya, kurang guru tuh menerangkan hati mau wujud lah yalah jadi guru hati mau wujud ini nanti ulah kalau wujud artinya Allah ada, mau wujud artinya nang asalnya kada ada menjadi ada, kada tidak dua. Berita kondisi guru anu mau wujud tadi apa? Mau wujud tepang guru aja. Nah, apa aja guru nana? Ada orang belajar itu mensoal rasa-rasa kada dapat ditulis. Lalu ujar membuat tauhid, maka wajib mengetatkan bagi orang yang percaya beriman lawan Allah bersifat ada. Artinya selalu ingat lawan Allah kepada setiap yang mau wujud adanya. Selalu ingat lawan Allah pada sesuatu yang diadakan oleh Allah. Ini ngarannya jikir wujud. Nah, jikir wujud nah hanya ada jikir bacaan untuk ini ada huruf dan ada guru juga dan panjang ayatnya panjang ulang Ibnu Athaillah saya kita menjelaskan menerangkan terangannya panjang banget baca meter kanan ulang. Orang mengamalkan sifat wujud itu marahnya jikir wujud. Jikir ini macam-macam, ada marahnya jikir wujud menggunakan ingatan sebagaimana ujar tauhid kita bahwasanya orang nambah iman dan menyetekatkan dengan Allah bersifat wujud. Inya selalu ingat pada setiap sesuatu yang diadakan oleh Allah. Melihat sesuatu yang dilihatnya ada sesuatu dalam hati langsung ingat bahwasanya Allah yang mengadakan, atau adanya itu adanya Allah, atau adanya yang itu yang oleh mata dilihat tadi. Adanya yang dilihat itu berarti menunjukkan ada nama Allah. Itu maksudnya. Itu tahu itu apa? Marahnya jika wujud andakannya di pikiran tentang mana diingatan. Ada orang kanan arahnya jikir bacaan, jikir talqin. Nah, jikir talqin itu jikir bacaan pakai mulut, berguru nana, berguru. Gurunya siapa? Ya guru baca Quran tadi kujuri huruf. Jadi kebaca jikir itu jangan asal. Cari guru, berguru. Walaupun seorang kada ambil tarekat, walaupun seorang kada ambil jikir tarekat, nanti kada. Ini terbujurkan bacaan jikir berat. Jangan soal penjikir sekehendak hati seorang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mau itu ketahuan mana? Ada guru. Nah itu ketahuan mana? Nah kalau guru itu seragam. Apabila gurunya kayak ini bacaan muridnya kayak itu juga. Karena mau melenceng itu jauh banget. Benar melenceng. Melenceng juga berarti ketahuan dari belah. Itu aja.
Ada orang berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Guru, cari guru, duduk sana, nah guru kalau nak berzikir, nak belajar. Kira-kira bujur kan zikir ulunnya. Kalau mau kayak itu ikan mau jorok. Ikan keluarga pintar dulu. Mbak, guru ya, dan akan ulun jadi zikir ulun ini bujur kada. Mau lupa nanti merasa pintar sudah. Ada orang kayaknya belajar bangun berzikir. Kan gitu kalau ini kan anu dangankan guru zikir ulun ini bujur kada. Mau lupa aja guru deh. Modelnya kurang adab seorang, seolah-olah seorang sudah ada ilmu, sudah pernah belajar. Kalau kisah anak meyakinkan luput nanti jangannya jadi guru orang pandangan becani kan kayak apa saat ini luput tak pulang walaupun aja sebenarnya pandar sudah iya dan arahkan ke lah zikir ini bujur kah kada saat jadi baca membaca luput zikir apa yang ini sih alam sebelah alam atas kah haknya tak kemana lam hilang apanya hilang paling kurang zikir itu walaupun kada mau umpati hukum baca kalau hukum baca panjang kita lam di situ anak marakat nah itu orang balaku belajar kan jadi jangan sesuatu apapun jangan kada belajar jangan kada berguru man laisa lahu syekhun fasyaitan syekh setan gurunya yang merasa seorang rasa bujur rasa seorang rasa bujur, nah rasa bujur itu kan gurunya itu setan, itu rasa bujur. Ada orang rasa salah nih ya, aku ini salah bisa bacaan nih, aku ini salah bisa itu nang bujur nih, ini nggak ada aku ini rasa bujur, nah rasa bujur itu nang salah. Orang itu nang bujur tuh, aku ini bisa salah bacaan itu nah, bisa salah kalau guru merasa salah loh guru merasa bujur, bacaan ini bujur bisa nih. Kayak itu seorang lalu diarahkan belajar seorang belajar tadi dua guru belajarnya kayaknya guru tuh mengajari soal mendengarkan jangan belajar kan salah ulang diperhatikan nah kayak apa sih mengajari karena sini misalnya pada huruf lam keluar di sini biar kada tebal huruf H di sini paling puyuh banget di dadanya ada getaran la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha huruf lam dua jangan lam di sini di bawah kahak belum ini la ilaha entah itu mansanya kan guru paling biasa paling uyuh mana ini paling uyuh mana belajar dong sih guru nanya sih guru la ilaha illallah la ilaha illallah la guru belajarnya itu seorang ulang seorang mendengarkan dulu hanya seorang membaca bisa jadi menagur ini sih dia kan acapatan la ilaha hak la ilahnya kecepatan langsung ke hak dulu itu nang bacaan dia jika biasa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha sudah nang kebiasaan walaupun kadang mau umpati tata cara kayak itulah itu lagi ada apa tapi sudah jujur dirasa-rasa yang namanya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha lagi, nah la itu handap, i-nya tuh handap dan dipanjangi la ilah, nah kepanjangan itu nyawa. Tuh hamzah di bawah tuh
handapnya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kan bila kau guru pasti dibujur sigo. Tapi tak kurang dulu. Kalau melawan harakatnya panjang, lam di situ la 6 harakat, 3 alif 6 harakat, makin pengakuannya. Kayak orang belajar mengaji belambu itu banget, atau orang belajar mat, nama 21 mat, ada mat arif disukun, ada mat iwal, belajar panjang melebar pulang kisah dari zikir ke Al-Quran, panjang lihatnya. Anak doang alim karena kau sebutin ilmu. Amunang zikir handap 1, 2 kali 3 kali kada apa-apa, nama umpati bacaan panjangnya itu lam 3 alif 6 harakat, 1 harakat tuh sekali bergerak, sekali berdiam, enak sekali satu ini balonnya. Nah satunya sekali bergerak, sekali berdiam, dihitung 1 panjangnya. Jadi apabila lam itu 3 alif berarti 3 kali bergerak, 3 kali berdiam. La ilaha la, tapi pun guru kan bujur deh. Ilahnya handap kan la ilaha. Nah, la ilah di situ pulang anu 2 alif 4 harakat, la 6 atau 3 alif ilah 2 alif 4 harakat, ilah illallah 1 alif, Allahnya dibaca 1 alif 2 harakat. Jadi kayak orang turun bendera la ilaha illallah, itu namanya zikirnya handap 1 kali 2 kali 3 kali 3 kali berzikir aja, 1 kali berzikir atau 2. Kalau nang 100 la ilaha liuran nih kan anak 100 aja la ilaha illallah, la ilaha illallah. Belajar entah wadah belajar kan salah balawasa, kamu pernah salah balawasa. Jadi kamu tuh kayak ini sedikit pakai akal seorang ikam bandiri diri ikam aja ikam bandiri kalau sama nak bandiri orang diri ikam tuh ikam bandiri akon ikam hubungan balawasa. Jadi setiap apapun jangan ada bebu beskis tuntung seperti itu. Zikir wujud itu di dalam tauhid. Melihat sesuatu ingat lawan Allah, karena sesuatu itu hukumnya maujud diadakan. Apabila melihat lawan maujud, ingat lawan si wujud. Dalam ingatan kalah. Walaupun ini bujur tadi, tapi berwudu sembahyang baca Quran luput, tawakan orang ada. Kau takut? Tawakan orang ada. Masyarakat umumnya nang di luar, nang di dalamnya kadang tahunya urusan ikamnya tak. Aku punya berzikir luput, tahu ada orang. Kemudian luput, bayang punya luput, wudu luput, tahu ada. Walaupun yang ini makanya belajar ini tuh nah. Tunggarannya zikir tartib pakai suara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tergantungnya namanya dadanya rasa sasak memakai suara tenggorokan. Tenggorokannya batukan benar, memakai suara di hidung, cuma andakan huruf itu pas. Nama Allah di situ walaupun satu kan kadang dikanakan. Di mana andaknya dikanakan di situ huruf
anu alim di mana dikarenakan sedikit barang asa ada rasanya aja itu mun kurang ada gangguan banyak dada rasa sasak batukan kebanyakan rokok alam enggak kalau tapi kawa la ilah jadi dipindahi suara ke tenggorok kan anak-anak ke parut umpamanya sedangkan parut sakit juga tuh lain lagi nanti cuman yang jelas lebu dulu atau zikir talqin dibaca zikir tauhid ingatan ngarannya walaupun zikir tauhid bujur zikir nakaleh kadang-kadang kurang ada bujur hatian Al-Quran nanti dengan orangnya ada bujur rugi juga an mukawat tuh bujur berata mukawat makanya belajar nggak ada diletakkan padahal kurang itu kan dangar contoh kamu zikir nah jangan dipikir sorongan ada yang mandang anda lah nah ini duduk dekat lawan Obama atau duduk dua anak tertawa huruf tertawa itu hanya jikir tarekat aja tak jikir biasa lah kalau nak jikir tarekat kan lain lagi jikir tarekat ini pulang kan apabila jikir talqin muncul sama hurufnya bunyinya andakannya pukulannya nakain jikir talqin nah, la ilaha illallah apabila di sini muncul hanya karena jikir tarekat jikir tarekat ini kan tergantung tarekat apanya mengambil tapi bacaan zikirnya ya nak itu bujur dulu bujurakan zikirnya itu mah bukan dia ketawakan orang berarti kan mengambil tarekat Junaidiyah Junaid la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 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 Allah Allah illallah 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 Allah Allah benar tak belum kena tarekat dari Sufiyah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah lain kita belum lagi kena tarekat Ahmad Badawiyah belum lagi tarekat Indonesia nama tarekatnya nah sebelum akhirnya kalau senang itu kalau senang masuk jalur tarekat nyanyikan hari-hari aja nanti nah di bujur sudah itu. Lalu di sini disuruh ingat lawan Allah, sedangkan ingat lawan Allah dalam tauhid andakannya adalah pada Allah bersifat wujud. Allah bersifat wujud itu ngarannya kurang mengamalkan dengan Allah bersifat wujud itu dingarani kurang itu zikir wujud, zikir wujud, zikir nang ingatnya mbak melihat apa melihat yang listrik dalam hatinya dan listrik yang ada yang listriknya hukumnya mau wujud diadakan kelak nah, berarti mau wujud ini wajib orang nambah intikat lawan Allah dengan sifat wujud ini setiap nang melihat nang wujud ini ingat lawan si wujud ini siapa nama Allah atau nama menciptakan melihat yang listrik ingatnya tapi kan musuh begitu luput ada pakai jual ini yang kelak manusia adalah menilai hati kamu betapun dan nilai orang kelihatan dan kadang meluput biar ikan dan harap melanjutkan apa membaca ayat halak sama namanya Allah udah halak sama dua serta Allah
Dan orang itu justru kecuali dengan syarat itu tadi lakinya menunjukkan atas adanya itu tadi alam kepada Allah itu Allah bersifat wujud, itu alam semesta, Allah bersifat wujud, mengadakan nama wujud dalam dunia, alam dunia ini letaknya itu tadi Allah bersifat wujud dan Allah mengadakan ini letaknya di Allah bersifat wujud yang pertama. Satu aja ini orang yang duduk di memandang kepada Allah melalui ciptaannya jatuh kepada sifat wujud duduknya di sifat nafsi siah. Arti nafsi itu ada dan menyatakan ada. Ini orang belajar duduk di af'al, memandang kelakuan Tuhan. Apabila orang ini kan kayak kalau tadi hadir hati lawan Allah, berarti orang hadir hati lawan Allah ini sebelumnya hadir lawan hati lawan Allah, hadir lawan Rasulullah, sudah hadir, sudah musahadah lawan Rasulullah, sudah musahadah lawan si guru, sudah kawam maha musahadah lawan Nabi, lalu ta'ahir musahadah lawan Allah, lalu disini. Maka apabila orang itu hendak meminandui lawan Allah atau hendak hatinya hadir lawan Allah, maka ia disuruh memandang kepada ciptaan Allah. Nah, menunjukkan ciptaan itu menunjukkan atas adanya Allah nama ulah. Apabila kita memandang ke situ, ujar sidin kawan-kawan sidin tadi, ini mengesahkan orang tapi seorang yang kanan. Ya malah, ini kan sidin mengesahkan kawan-kawan sidin kita yang kanan. Padahal kita terompak di zaman sini ini kan sejaman melihat sejak rendah. Tapi dibaca karena seorang ada ini mau hendak nyaman di sini pati sih dia maka teknik sini tadi. Apabila kurang panabillah maka disuruh memandang kepada ciptaan Allah. Nah, sifat nafsiyah jatuhnya kepada amal Tuhan. Ini orang yang duduk di situ bagi kawan sidin, bagi kekawanan sidin ini sebenarnya simple. Sidin berpandang simple lawan kawan sidin. Kenapa kawan sidin halim berata? Ada kita baca kitab ini dan ikam kata diturun, lalu pas kita baca masalah suhud ini longang-longangan lagi. Satu, orang anak maribah lawan Allah. Satu, tahu akan yang diulah. Satu dulu. Dan satu yang diulah itu Allah bersifat wujud, artinya Allah maulah. Dan ingat lawan yang diulah itu ngarannya jika mau wujud. Itu lawan Allah. Kalau lawan nur Nabi beda orang. Kan orang nangkakan. Doang sini padahal di sini nih. Sini kayak ada maunya yang lain. Panabillah jadi padahal sini kada dapat ke Rasulullah, Nabi Syekh kada ada. Ya Allah, ada bacanya itu pada Rasulullah. Nah ada kan disuruh memandang Allah. Kenapa jadi timbul memandang kepada Nabi, memandang kepada Nur, memandang lawan guru? Sebabnya itu karena apabila langsung kasih nih, karena Allah Tuhan kada bentuk, Tuhan kada bertangan, Tuhan kada apa-apa. Harus mengenali ikan beribadah aja. Beribadah nak kelihatan mata mulus sembahyang dan tenang. Coba kan ikan pada berguru, pada belajar, wujudlah. Tapi dia bertambah. Bagi orang tua ada kelihatan. Ada kemarin gitu kalau namanya tak akan muncul adanya ikan itu siku. Allah Ta'ala itu menggiring siku, menggiring ikan. Ikan sekolah. Ujar wali kelas nilai sekian hanya naik ke ada sesuai naikkan orang. Nah, kenapa ini akan ya? Apabila dinaikkan kan di kelas akan datang latihannya kan orang mendekti anak aja menulis tidak bisa karena
Tapi sini bebander karena kawan sini alim amun kita di sini jadi nganga tengok di atas luput kenapa? Karena mau masuk karena lurungnya ada tangga itu dari bulu dulu itu dari bulu dulu sampurnakan dari bulu itu dulu rukun Islamnya bayang wudhu baca Qurannya guru bujur-bujur apabila kada kawa musyahadah raqabah. Kalau ilmu nang lain ini kan sendiri karena disuruh hadir hati lawan Allah, lalu Ibnu Athaillah berkata disuruh memandang lawan Allah, lawan ciptaannya. Allah bersifat wujud, artinya Allah ada dan Allah itu ulang dalilnya mula alam, adanya alam ini buktinya adanya Allah. Habis dah. Itu melengkapi satu sifat nafsiyah. Nafsiyah aja nanti. Kalau nafsiyah ya, itu menyatakan diri sendiri ada, belum menunjukkan kepada sesuatu nang kuasa belum. Ditambah kena dengan sifat salbiyah. Arti salbiyah itu makna salbiyah menafikan sifat yang kada layak bagi Tuhan. Itu ada salbiyah. Satu, tidak arti tidak itu wal awwalu wal akhiru. Nakarannya Allah itu dia yang awal ada dan dia juga yang terakhir ada itu sesudah Tuhan kan ada lagi sini itu sudah. Nah itu menafikan sifat layak ada layak. Kalau kita kan sebelum kita ada kita kada imbah kita kada ada menjadi ada imbah ada menjadi tiada ada imbah ada menjadi tiada. Disebut wujud berlawan dua Tuhan sudah. Kalau Tuhan ada dengan sendirinya ada kita, adanya kita sebelum kita ada tiada. Imbah tiada lalu diadakan, imbah ada lalu dia ada. Nah berarti kan aku jadi Tuhan sudah. Ibadah Allah bersifat salbiyah itu kidam Allah Ta'ala itu sedia, arti sedia itu apa? Wal awal wal akhiru. Dia nang Tuhan nang awal dan dia nang akhir. Dia juga nang ada, kada ada lagi sesudahnya. Kalau kita ada, kita ini dimulai kalau Tuhan dia yang ada, dia awal, dia nang akhir. Kada ada lagi sebelum Allah tiba sudah ada, nang awal ada sedang kada ada lagi, nah sesudah Allah kada ada lagi Tuhan. Maksudnya apa? Wal awwalu wal akhiru. Ada kita ada kita ini sebelum kita ada tiada, dan apabila sudah tiada ada dan tiada. Berarti lawan Tuhan. Berarti Tuhan itu kada layak dengan sifat kayak kita. Baginya terburu-buru. Karena kelihatan badan, ada kelihatan lagi. Nah, kelihatan jika bogor kalau timbul. Pokok Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, wa yaqadul jalali wal ikram wa yaqaddu wajhul jalali wal ikram. Artinya Allah Ta'ala itu akan pokok mustahil Allah Ta'ala itu panah atau baru. Berarti kada layak Tuhan baru. Asal dia kalau Tuhan bagi nengah kita di sifat situ aja. Kalau kita lalawanan dari sifat pokok Allah bersifat kekal, mustahil Allah baru. Berarti Tuhan itu kada layak baru kan. Pokok ini termasuk sifat salbiyah. Salbiyah itu ada 5 kan. Kita ini bang kudus baru. Wajib kita baharu, berarti Tuhan itu kada layak, berarti kita ini kada layak, jadi itu nang layak sini aja. Karena kita nasini nang layak, wal awal wal akhiru, maka ada boleh kita ini di dalam hati terpandang. Nah itu tuh, terpandang, terbesit, ada besi amal.
kawang banget. Aduh senang kalau sudah terbesit ini kan terusan dulu aja terbesit ini kan sesuatu nang ada babanda juga nang tersilat aja tergeretek kalau usah ini dipandang nang kelihatan mata aja ibadah luarnya bujur lah benar-benar nang kelihatan nang kediri bujur ibu belum nanti apalagi nang set nang kayak set kayak kilat itu kan terbesit kalau kalau senang terbesit nang kelihatan mata aja dulu oke itu kalau cuma kan kisah mengisahkan Allah Ta'ala memandang lawan Allah di sini ada kawarikam apabila ada melihat ciptaan Tuhan ini nang kawa maulah ada dua sifat di situ sekadar menjelaskan tauhid kolanya padahal pengarang kitab ada memang mengisahkan tauhidnya nih ada ada bacanya lah baca bukan tauhid ada dalam bukan tauhid lah cuma apabila dijelaskan memandang kepada ciptaannya maginya mendengar ngangan atau ngalah apa ciptaannya apa dalilnya sedangkan Allah kan ada mesti dalil nafsiyah dan salbiyah baru lagi ilmu hatinya anjok benar-benar lah kalau ilmu hatinya orang mengamalkan sifat kidam mengamalkan sifat kidam kalau kurang tauhid itu banyak-banyak orang itu memberi syukur lawan Allah. Orang nampak iman dengan Allah bersifat kidam wajib orang itu membanyaki syukur lawan Allah. Banyak bersyukur itu tauhidnya lah. Ilmu hatinya beda lagi. Orang yang beriman lawan Allah bersifat kidam wajib di dalam hatinya ada boleh memandang atau mengingat atau melihat umpama beramal ada dalam hati nambah amalnya aku ini jadi kau bawa karena bahari belajar kakinya panjang lebar kan nah ada aku beramal ya bujur nih ini bujur karena belajar apalagi seorang ada bujur lainnya berguru kalau mau sudah beribadah menyatakan pulang aku nanggung bagiannya dompol benar aku bahari belajar jadi bujurnya aku bahari belajar tapi gue ilmu Allah ada boleh wal awwalu wal akhiratu itu awal dari Allah min Allah ila Allah wa billah sedikit pun kada boleh taganan atau tasinggah dalam hati lah itu nang bujur kan nang orang nih membaca Quran guru ilmunya bujur muraqabahnya bujur musyahadah bujur ada boleh juga apalagi nangka Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin kenapa? Karena belajar dalam hati aku ini jadi bujur di baca-baca ini karena belah orang mengamalkan sifat kidam pada bolehnya baca ada nanti pandang ada diingat tersinggah karena atau pulang rukunya sembahyang Allah Akbar berdiri bayang berdiri tapi kan guru tapi lama berdiri walaupun ilmu dah dipakai untuk tergerakan lain ada wujud syar'i sakit batis dah sakit batis begurunnya wujud ilmunya dalamnya bilang wujudnya dalamnya bujur umpama tapi luar ada bujur lebih lengkap atau maka takdir lebihan pada kepala kayaknya angkat awan ada bebu maka tangan pulang Allah Akbar atas sini mandek ke bawah pusat atau mangkas pusat luput juga kan walaupun wujud ilmu tauhidnya gana
Tauhidnya adalah umpama masuk dari sifat wujud masuk kepada sifat salbiah. Wujud 1, salbiah 5, 6. Wujud ini nafsiyah, salbiah itu karena kuncinya di wahdaniyah. Artinya Allah Ta'ala esanya Allah. Dalilnya dalam Al-Quran, qul huwallahu ahad. Katakanlah oleh wahai Muhammad bahwasanya Allah Ta'ala itu satu. Nah dimaksud satu itu apa? Bukan kurangnya Tuhan gak ada beban, cuma satu sifatnya, satu kelakuannya, satu apanya yang disambat-sambatnya, satu kelakuannya, satu sifatnya, satu jatnya, semuanya ini kada kali ada beban kayak apa yang menimbulkan ini. Sedangkan ikam balaja sembahyang lawan guru, ikam jadi rumah pada waktu mati seorang anak kada kau menimbulkan, kada kau hadir hati lawan guru apalagi lawan Tuhan. Lawan bini hadir terus mati. Itu mah contohnya sudah. Ikam toh hadir hati lawan bini, kayak itu ikam hadir lawan guru. Timbangan tak? Itu contohnya kayak itu. Umpama tu deh, bayang. Allah, walaupun wujud dalamnya, ingat Allah bersifat wahdaniyah, Allah Ta'ala itu bersifat esa kelakuannya. Orang sembahyang rukun pertama dari 13 adalah betul-betul beserta takbir, beserta niat, berguru nih, memburu. Itu tauhidnya belum jalan. Pada waktu berdiri dirinya awak, iya aku berdiri. Kalau tauhidnya diingat tak. Oh ini bantuan Tuhan. Tapi luput. Allahu Akbar kayak tangannya. Labihan. Ingatan bujur. Tahu orang ada. Nah kita ngacut terkibar semangat. Oh jadi higa apa ini kerasukan kapan bayang kan dalam wujud luar luput. Bah luar wujud akan dulu. Kita maksud sedentah luar wujud dalam urusan ikam aja lagi. Manusia ini kalau kita menilai urusan dalamnya urusan ikam hendak nak kayak orang soleh urusan ikam, hendak nak sekadar di luar aja urusan ikam kan gitu lah. Cuma ya tadi amun udah sidin ikam hendak mendapatkan legend dalam ibadah ya Allah, legend dalam ibadah. Kemarin kan diceritakan Rasulullah itu di dalam sembahyang sidin qurratul ain, kenikmatan bagi nikmatnya Rasulullah, kenikmatan Rasulullah yang paling gondol itu pada waktu sidin dalam ibadah. Kenapa? Karena setiap kali sidin dalam ibadah yang wajib atau yang sunat, di situ sidin qurratul ain, pandangan sidin ini mesra, pandangan sidin ini lezat. Nah kayak ikan peniti ini lezat lah. Kalau sidin kan lawan Allah pegawainya adalah was 10 menit nah Allah Akbar adalah nak keluar pada Allah di situ setemat Allahu Akbar setemat sami Allah liman hamidah setemat Allahu Akbar kabirullah Allahu Akbar muntung aja kan jauh kalau tak muntung aja nih ada jauh. Lalu ditakuni orang kemarin kenapa Rasulullah menjadi muqarratul ain. Karena jen Nabi aku di situ musyahadah itu apa? Aku mengenal Tuhan dan ma'rifah Rasulullah di kamarian ada dan kau menyenai. Jadi intinya orang belajar ilmu dalam-dalam itu apa? Sekadar seorang juga anak nyaman bukan belajar ibadah tapi menyaksikan mukada ya paling kurang ilmu luar barang mujur. Ilmu luar diluput juga, iya dah. Apalagi ikam bawah. Nah mana lagi yang ikam bawah? Ilmu dalam ada bujur, ilmu luar ada. Nah apalagi
sembahyang kayak orang patah asalan, bodoh asalan, apa asalan, serba asal. Lalu apa yang terjadi? Nah, jadinya asal-asalan. Itu hanya orang memandang kepada jalan marifah, dan marifah itu jalan bagi melihat atas, sebab bagi melihat, bagi menunjukkan atas kamu akan Nabi Muhammad. Atas segala amal yang ibadah ini jalan marifah, dan inilah kamu akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas ikhlasnya daripada barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Apabila kadang ingat lawan Allah, kayak apapun orang itu beribadah dihitung kada ikhlas. Ini menurut bukuan Ma'ri. Aku jagoannya beramal ini karena Allah pada nak surga. Aku kada hendak ini, kada hendak ini. Ujar untungnya, ujar hatinya. Aku ikhlas. Kenapa pandai ikhlas? Kenapa ikhlas? Walaupun apa pandai ini ilmunya bujur sudah. Bayang bujur, apanya bujur, berguru dari habis dah. Lalu hatinya bersuara, aku ini beramal ini buahnya aja. Lillahi ta'ala, ikhlas. Luput. Ngaran ikhlas itu bukan masalah untung, bukan masalah pikiran. Cuma ngaran ikhlas itu apabila beribadah lawan Tuhan, Allah lawan Tuhan, ingat lawan Tuhan, itu ngaran ikhlas. Lalu ada menuntutnya, ada menuntut. Tapi bujurin yang di luar pun, di luar kada bujur. Contoh kayaknya kalau sana jauh kan bayang nomor 13. Jadi betul, tapi kamu guru sudah nih berdiri guru kadang asal tadi, asal lu pulang. Udah guru jadi pelajari guru tadi dah. Berdiri juga kita berdiri sembahyang. Jadi mengamalkan Allah masih berwujud tadi kan. Allah ada. Jadi Allah masih hidam bakal mukhalal qiyamah dan naswah dan ya lima sifat salbiah, satu tambah nafsi yang 6. Jatuhnya kepada ada al, ada asma, ada sifat Allah. Lalu nak sembahyang berdiri betul, rukun pertama tak berdiri betul beserta menghadap kiblat, berdiri betul anu mangkat takbir bestani ya. Jadi berdiri ini tuh sebagaimana ini belajar lawan siku luarnya dah, luarnya lah. Itu pulang, nanti dikatakan hadir hati adalah, dan dikatakan ikhlas itu kurang beribadah hadir hati lawan Allah. Entah ilmu luarnya sudah sama, belajar lawan si guru lah, kayak guru berdiri pada waktu belajar berdiri dah. Belum lagi mengatakan kan ngaran rukun pertama dari sembahyang itu berdiri betul, beserta takbir atau ihram dan niat. Satu rukun terdiri dari 3 berdiri itu apabila nama mampu kali syar'i